musica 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 cazzo bisogno di tempo per prepararmi eh ci devi stare in quest'area il macellaio non ci posso mai credere non ci posso mai credere ci va a giudare normale mi serve più tempo e la madonna non c'è la madonna non c'è mi serve più tempo mi serve più tempo no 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 che ansia terribile corri corri merda corri corri come cazzo sei lento ma l'edetta merdaccia come sei lento sei lento vai come cazzo posso andare a bolla ma che cazzo ho bisogno di te quanto duri quanto cazzo duri ho paura non corre più di questo non corre più di questo c'ho favorissima quando quando si vede no cazzo non avevo più pozze non c'ho potuto fare niente no lascia stare vai vai che ce la puoi fare vai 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 ce la puoi fare dai amore dai dai amore dai ho finito le mosche ho finito le mosche ho finito le busse vai amore vai amore che ci sei già vuoi fare ho bisogno di tempo non ce la posso mai fare non ce la posso mai fare vai grazie mille Vai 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 sono fine Sono oscuro il nostro padiro Non posso, vai, vai Va, vai Vaffa i uscini ok vai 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 bisogno di tempo ho bisogno di tempo per preparare muori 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 ah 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 ho bisogno di tempo per preparare me l'ha bloccato sto pezzo di merda bastardo ma amore non lo fare amore ci dà più forza è inutile che dici non devo fare l'hai quasi ucciso vai prego non lo so ancora via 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 muori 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 ci vuole è morto ah astro astro Grazie a tutti